Makin tua kayamu. Cager ya gimana, Béh? Sini dah, kan. Bal. Siang matakon. Engkén. Apa alih bokékéh disubané bakat kutang? Wah. Saudara penonton. Soléh-soléh takon sih. Hah? Soléh-soléh takon sih. Iya, ada sing soléh takon. Oh, alih, makékéh alih. Suba bakat kutang. Apa to? Hah? Ora malu tawang cang, loh. Aduh, Bal, sudah wangi. Sing. Terus. Apa? Artiné? Apa? Bayi saya tebak kan duri ngalih susu, ban. Sing makékéh alih. Babakat kan kutang ya. Béh. Béh, gitu, Baci. Di bawah orang jang, béh, gitu, Baci. Kayak nani ni to. Nah, ni bener. Takon cang sih. Gaé apa jemak paling demen né? Suud magaé demen ati ya. Jawab to. Yén to orang cang lak atin cang. Dia cilak. Besuud magaé demen. Ya, suud magaé ati demen. Pelong otak. Lak ati orang. Lak ati orang. Orang apa ya? Apa-apa lak ni? BAB. Hah? BAB. BAB itu apa? Nak maju. Benar, benar. Pas waduh plus enak rasanya. Ya, ini nah hitungan nih. Si nawang, ya, Jana Kerti nah. Jana Kerti? Ané madan Jana Kerti? Yaitu manusia yang unggul bermartabat. Oh, ané tahan anu banting. Dan menyelesaikan masalah dengan dharma. Oh, iya, ada contohnya, Kin. Contohnya sih itu. Yang di film itu, Superman gitu. Oh, mesti menyelesaikan masalah. Yang dikekawinkan Ida Sang Dasarata. Oh, ya dikekawin mula. Yang mula nginutan Sang Nata Ratu, pemimpin, manut gitu. Oh, nungutan pamargin Ida Sang Dasarata. Guna mantel Sang Dasarata. Oh, kaluih Ida Sang Dasarata. Wara sira ring weda. Ida uning ring sakancan ilmu pengetahuan. Bakti ring dewa. Oh, Ida tengsap. Bakti ring Ida Sesuwun, Ida Sang Hyang. Dharma lupeng pitra puja. Ring para leluhur Ida tetep bakti. Masih tesireng swagotra kabeh. Oh, ring para semeton gotran Ida, Ida tresna sing taén mabaos ané kasar-kasar. Ni patut contoh. Yang di anu itu, ané madan Jana Kerti itu yang alih anu di kekawin kita ya. Oh, ya nana putra suputra sadu gunawan gitu. Putra suputra ni madan Dana Kerti. Hah? Cang banget catatan kan cucu. Catatan apa? Catatan. Kak, né gending jep naka. Hah? Gending né cang bang. Catatan gending? Ah. Apa judulné? Angkihan ban nyilih. Nah, Bapak raga betua-tua né angkihan ban nyilih. Oh. Bén mani, bén puan sing tawang kal bangko. Oh, angkihan ban nyilih. Oh. Sot musik. Ah. Idup matiné sing dadi tagih. Aget jani nu nyidang angké-angké. Angké ané ban nyilih, mani puan pasti matagih, makejang pasti mulih. Sing itung lacur muah anak sugih. Idup Kéngkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Ngalih bagia apa sedih, ngaé beneh apa pelih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luih. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sabané sing dadi toléng. Da pragat makaengan, mara hidupé kuangan, hidup penuh perjuangan. Merdeka! Angkihané ban nyilih, jalan malaksana luih, satondéné matagih, apang rahayu kapanggih, mani puan. Mati tusing mabekel lempogas. Mati siapa? Ling Palpal. Ingat cang, Palpal. Umur cang 77. Béh, yén maluan cang mati, Pal. Engkén. Runguang, runguang yén kurang ajar. Panak, panak cang runguang kéngkén. Benci ngrunguang cara panak aja. Eh, terlambat sing orin cang. Adi sing inget ci, ci gas gelem 3 bulan makisid suk baliana. Waduh, nyén ngrunguang kurang cina, cang ngrunguang. Nén, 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 nén malu, nén malu. Dugasé cang gelem, yang ci cang sid baliané. Ah? Kurang cang jumah. Ya sing bani pulas alih celuluk ke koné. Beli, beli apa, beli apa? Mai jangkut cang ketua cang. Hah? Cak bani ke ya gelem ya lantas. Kurang cang itu. Ah. Beli apa, beli apa jangkut cang. Nyak ci. Nyak ya. Wah, begitu. Begitu. Kelemah cang sing pulas. Kelemah nang. Nah, ya ngejer ya. Ngejer. Ah, gisi cang ya, cang pesu ngejer panas ya. Pesu panas ya. Ah, ngeluah ya. Hah? Meluah. Ya, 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 muntah, nyak ya pulas cang. Nah. Ah, masih mati sing mabekel empuk, Bang. Ci demen ngurus ukuran timpal. Karman ci pang tawang ci. Yé. Oh, cang olah sadi ci pedih. Yén ba anu, karma luwih, luwih né tepuk. Men ba karma jelék, jelék né tepuk. Ukuran ja duga mencing ngempuang. Bén-bédan di swargana. Takon kén sang jogor manik, Pal, kuda ci ba nampa dengak lo. Oh, wénten dasa. Baba ci pongpong dasa. Yo, yo, yo. Wow! Pedih basang cang. Ali ci pedih cang. Nyén sing pedih basuran cang. Apa kurang perhatian cang? Hah? Cang kan kéngkén kedah tresnan cang manyama jak ci. Pikir nak to nak. Ulian tresna ba nyama, ba sing itu, Pal. Ini beraga dini, dadi parak kan itu. Mamarak kan di Ida Déwa Agung, di puri. Ida madué putra telu. Oh, sungkan sik. Ané paling duur sungkan. Ané nomor dua. Nomor dua. Teruna, anu. Oh, sing ngelih rabi né. Pas memilih. Oh, né nomor telu. Oh, tu pemerabian. Oh, pemerabian. Oh, yang gini gitu. Ni bingung apa na? Nangkil ngetes apa anu, dua kung, ketiga ada satu. Oh, lagu ngirim ngetes Ida Déwa Agung Putra. Oh, jalan dadak. Nah, nah, nangkil, nangkil. Baik. Oh. Ngaji maluan yang nangkil, bah, pangalus cang isi. Agam.